Palen ki pisi paidana aisu khoirambal kaitel chalam thengnaram ang pakaya yengbada othona phajakreda Imphal sargi awangba dalansi machu kayana laitingliba yauti akhoi khungangi khura ini mama ibum ipi pumnamakna ngamnama oikramal maya marwal Punjabi singi makhoigi macha masu ningol sing awangba dalani matakta mamal yamlaba gamlagi leirang kina thoina liho matau adu ubada ai imada hanglami ima khoirambal kaithel asif Mangtay leibaki natrabara Mapari mamong yoknawa khwangsit bachila humang lari khawa makai lamlam jidai galigi machi khudi yendai kokta haptuna mana masing yonjari khungang ima laira bido thana macha thana achauba sing chaiba lau koi tan koi chen adu miram dagi lakpa phimal chetpa ikai khangdaba mayang macha sing aduna lambi gi jidai khudin chuja yonba chuhing yonba kwa mana yonba sing aduna wai tapau ayaude ai ima danglam ima sipai thana sibu mi natrabra asada sumatte do yelhong dagi laiminner club sahi nalab thong nambon bi maharani haina sumingaubi ima magi matambakta ikai khangdaba mayang macha sing aduna chan pham khangdraba arang ara yolo matau adu ubada aina ima da hanglam ima asibu makoi ge mayumla leibak kining tambagi dam Beatrice ki mayukta ahingsa da yumpham oiraga sahitraga andalon haukiba chatti ki mappa hai khangna Mahatma Gandhi asaba mutridi chillaba miyam atugi marakta leptuna leho urai ai imada hanglam ima tikendraji thanga pauna singmi ningol gaidelu makoi asis leibak kining damakidama athawai katkiba athauba singnatawra aduga ude makhoigi mutridi asudi boiraga thamoi supagi matau miyoibagi ama asoidana kuthakta polo oi ichelta pe ima nambul ture khoyum laigi iram khonglam oiraga thangam draba khongthang kha haram pa sentarisi aina ima da hanglam ima nambul turel asibu kaidau aru ising chelak kigan asida sunatte do chingjum laije kayana ithin ham oiduna achat kaya ara khonglam ko olliba Imphal turel magi luram irol lunda om sa leirang kaya khangu thak leiman chalhanduna badanam gi maisa pibiri ai ima da hanglam ima kadom danu mai itin pha